Comfort is our concern. A registered service provider you can rely on. Hosi hi yena murhangeri wa riendzo. Psalms chapter 121 verse 8. Express Trans. Express Cash. Express Grocery. Yes. Yes, please. Rutenga pamutiva. Pamutiva Chambutare ilekaya. Ilekaya. Muhlanguleni pamutiva. Pamutiva yo. Save checheche pamutiva. Pamutiva. Sakachera pamutiva. Pamutiva yo. Bololo bololo. Bololo bololo. Bololo bololo. Bololo bololo. Bololo bololo. Bololo bololo. Yes! Makini Express Trans. Wamune un'wana na un'wani. Zimbabwe to Mozambique. Musumbuluko un'wana na un'wani. Muzansi to Zimba. Iteto! Mukhomela vukorhokeri bya xiyimo xa le henhla. Monday and Thursday. Ipapo, ipapo. Ipapo, ipapo. Vukorhokeri bya tigrosa byi hluphi vabavo. Hakela mirichoni va yi tekela a Zimbabwe. Vukorhokeri bya tigrosa byi hluphi vabavo. Hakela mirichoni va yi tekela a Vukorhokeri bya tirhandi na byona wa byi hluphe. Zimbabwe va yi tekela hala Joni. Ya hinkwavo lava rhandzaka ku rhwaliwa nhundzu ya vona yi ka yi suka South Africa ku ya Zimbabwe, tinambara ta vona leti Magili Express Trans: +27 84648 4697, WhatsApp ma va khoma. Yin'wana ya kona +27 67 740 2599. Ta Zimbabwe +263 782 082 872, WhatsApp ma va khoma. Tin'wana ta kona +263 783 625.